Ua fai ifo le sega a le folasa itu nai le Malietoa. Ae ina ua puapuagatia ma mafatia le tamaitai i le fia vaai i lana tane, ona alu loa lea ua tagi i manu uma o le vao. O le manu mulimuli lava na laveaia le tiga o le teine, o le sega. Ona fai lea o le sega i le teine, alu i gauta i le papa i Galagala. Alu se i e tā le papa i Galagala e le masino o le a matala le papa ona omai lea o agaga o tagata, o i ina o lo o sau ai le agaga o lou alii. Ona maua lea o le muafetalaiga a le atunuu ua matala ia Sega le papa i Galagala. Lau Afioga Patele Falefa Elia, e momoli atu le agaga faafetai i le upu folafola o lenei taeao. Lea ua matala ia Sega le papa i Galagala, ua matala le mamalu o le aofia i le aso i le upu folafola faapena na laugaina e lau Afioga. Se taimi, se itula, alo atu le Afioga i le Komesina ma le mamalu o le Komisi e to sou igaga. Ae i lenei vaega o le taeao, e ia te au le ava ma le faaaloalo tele e valaau atu ai i le lauga na saili, le lauga na aami aua so outou matupalapala i lenei taeao. Ou te valaau ma le faaaloalo atu ai i lau Afioga i le Komesina o le Gagana a Samoa, lau Susuga i le Tama Malolo Manumalo, lau Susuga Reverend Vaiao Eteuati. Lau Afioga i le Komesina. Ua maea ona to le atuti, taamu teevao e le taliga a le alii fomai ia Taiao, e faapea foi i le fetalaiga tootoo o Leulumoega. E le toe oo la i ai so matou leo i paia ma le mamalu o lenei taeao. Ae momoli atu lau faafetai tele i lau susuga lau Afioga Patele Falefa mo le mau faaleagaga faamalosiau i le potopotoga ma le mafutaga o le Gagana Samoa i Salafai nei i lenei taeao. Malo tapena, malo sauni, faafetai tele lava. Ma o le tatalo, ia utupupuina atili e le Atua e ala i Lona Agaga Paia le tofa paia ma le faautaga paia aua galuega o lo o feagai ai. Ia alofagia lau Afioga i le Atua faapea le galuega aemaise le Kolisi i Don Bosco nei, ia o ou mama na. Pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o lea ua taoto toaga o le taeao ua fetalai le alii fomai i paia ma sa ma faiga o Komiti e pei ona valaauina le Komiti mai Luua i Fana faapea le Komiti Tamaitai mai Salailua. Faafetai i lo outou paau mai, o lo outou tali faaaloalo i le valaau a le Komisi o le Gagana Samoa ma le Matagaluega o Aoga. Ae o le a ou tautala loa ma le ava ma le migao e uiga i le autu o lenei vaiaso. O le gagana e mamana ma mamala. O le gagana e mamana ma mamala. O lou tofi lau gagana e pei ona saunoa i ai le Afioga a Patele, o lou nafa mai le Atua. O lau measina, o le meaalofa a le Atua na tuulima ia te oe. E le i tuulima i nisi lava tagata, na tuulima i tagata Samoa, o e na fausia mai papa ma maa ma eleele o Samoa. E patino lava la le gagana Samoa ia te oe ma au. Ae ua ae le manatu i lenei autu ma lenei sini, ona ua matauina e le gata i le Matagaluega ma le Komisi, a o le loaloa ma le lavelave o le atunuu, ua matauina ua mamulu le tulaga poi o le gagana Samoa. le tulaga mamana, le tulaga mamalu o le gagana Samoa. Aemaise lava le 20 tausaga ua mavae atu nei, talu ona amata le senetuli lenei, ua amata lava ona matauina ua faifaimalie atu lava. O nisi taimi aemaise lava le 5 tausaga lenei, amata mai le 20 e oo mai le 26, ua televave lava le mou atu o le mamalu. O le uiga lena o le mamana, mamalu o le gagana Samoa. Ua matua matatupa lava. A outou silasila i faasalalauga ia e sau faatekonolosi, ua matuia le gagana, ua matuia le gagana. E mamana la le gagana leaga e afaina ai faia o le tagata, le faia o le tinā ma lana tama, le faia matua ma le fanau, le faia o le tuafafine ma le tuagane, le faia o matai ma lona aiga, le faia o le saofaiga a le nuu, ma le nuu e taulelea ma le nuu tamaitai, le faia o le atunuu. O fea e sau ai? A matatupa le gagana, o fea e sau ai? O ai sona tamā? O le mamana la lea, e i ai le upu faa-Samoa, e le tea le unai'a ma le nuu, e le tea le unai'a ma le aiga. O lona uiga, e i ai e faalele, e i ai e matau. E oono, e oono ona o upu. E alu alu la taimi ae toe foi mai lava upu ia. E toe foi mai lava upu ia. O le tulaga mamana lena o le gagana Samoa, ona o upu e mamana toe mamala ona e i ai utuatagata, e i ai uaitu. O le talitonuga lea faa-Samoa, e i ai itu na i tua o oe, o lou tamā ma lou tinā, o ou tuaa, o tua atu o ou tuaa o lo o taoto mai tiasa. O le taimi lenei, e mamana ma mamala le gagana Samoa ona o le Atua. Ona o le Atua Soifua Ieova o Au. O le mafuaaga lena ua faataua ai ia lenei taiala, e mamana, toe mamala. Ona e atu tagata, e faia upu lafo, ae atu mafaufauga o tagata. Ia, a tiga le loto, e i ai mea e tua i ai. E i ai mea e tua i ai le tiga o le loto. Tina, o outou lava o le faaautama o le gagana. O outou o le faaautama o le gagana. E te faasusu i lau tama ina ua fanau mai, tulou. E te musumusu i taliga o lau tama. Ou te talitonu e te le musumusu e palauvale, tulou lava. Ae te musumusu i ai i upu laulelei, le gagana laulelei, le gagana e le talatala, le gagana e le matatupa, e pei ona faaalia i le taimi lenei totonu o nuu, alaalafaga e oo lava i faigamalo. Ia. O le itu taua lava la lea, ona ua mou atu le faaaloalo, ua mou atu le poi, ua leai se poi i le va tagata ma ua soli le va tagata ma le va feagai. O le feau lea o le vaiaso lenei, o le toe taumafai e lalaga mai le faatauaina o le gagana, ia poi le gagana, ia faaaloalo le gagana, ia mamalu le gagana, ia paia le gagana. E le na o le faalele, a i ai tua atu o le faalele. O le isi toatuga ua aliali mai le gagana Samoa, ua le faatauaina le gagana Samoa. Ae amata ma le lotoifale. Ua matauina e le Matagaluega faapea le Komisi, o le tele lava o aiga aemaise lava le talafatai i Apia, e oo foi i nuu i tua, ua molimau atu i nuu i tua, faapea foi Salafai nei, ua felanui ia matua ma fanau. ua fenanui. E leai se mea afaina ai le fenanui, a ia faamuamua le gagana Samoa, faataua le gagana Samoa. O le itupa la o tina ia te outou tinā, o outou e amatamea i le mea lea, ma o le tiute lea o tinā, o le putiputi i lau gagana. Aua e i ai le agaga faapea o le toatele o matua, e leai se galuega e maua i le gagana Samoa. Ou te fia faasao atu, e sese. O lea la ua fai i ai le finauga lea, o tupe ma lou mamalu. O tupe ma lou mamalu. E te le alu ma tupe i le lagi. E te le feagai ma tupe ma le tou aiga. E feagai i lou mamalu. O lou mamalu e momoli upu, e momoli i lau gagana. Vagana ai la le aiga i inei i Savaii, e sau lona atalii po o lona afafine, ona nanu atu lea ae faa-Samoa mai le matai. Ailoga e talia e se aiga lena mea. O le fautuaga lava i tinā, putiputi i fanau ia aoao le gagana Samoa ma ia tautatala le gagana Samoa i totonu o aiga i nuu ma alaalafaga. Aua o le tasi lea toatuaga ua aliali mai, faataua lau gagana, o lou faasinomaga, o lou tofi mai le Atua. Lona tolu, ua outou faafofoga i musika i le taimi lenei, ua amata ona fulisia musika Samoa i musika ma pesega ma viiviiga e fai e masini, artificial intelligence. O le tele ia o le mea lena lea ua tulai mai, ma ua fia faalogologo i ai le toatele. E faigata ona faaeseese, ae tautuana, e matua afaina lava le gagana Samoa, le gagana ua fausia e masini. O le mataupu lenei e le o se mataupu faigofie, e aafia ai isi atunuu ma e aafia ai le Tulafono. Ua tuuina atu lenei mataupu i loia a le Malo ina ia silasila totoa i ai. A o le taua lena o le vaiaso lenei, o le toe timai ma tuumusu atu o lou tofi, o lou nafa, o lau measina, o lou faasinomaga le gagana Samoa, tautuana ma oe faamamalu. Faamamalu lau gagana, faaaloalo lau gagana, aua le solia le va. Tausi le va i le gagana Samoa, leaga e i ai ona tua pe afai e solofa le va lena. Le va tagata, le va o matua, le va i totonu o nuu, le va i pulega, a solofa, e i ai ona tua. Ia manuia tele lava ia lenei aso ma le sauni mai o Komiti. O le mea foi lea ua matou valaauina ai Komiti, o tinā o outou o amatamea e aoaoina le gagana Samoa. Aua e te usu i le pese lea pe a tagi lau pepe. E te le avea se fualaau faasaina pe a tagi lau pepe. A tagi lau pepe, moe moe pepe, tumutumu laau. O lau pese lena e usu. Ma luelue ou vae, ma tuumusu lau tama. Ia manuia lava lenei aso. Manuia lau Afioga Patele. Ia.